La traversée de la forêt amazonienne. Page 25. Les choses ne s'arrangent pas pour l'aventurier La Ficelle. Je pataugeais dans la boue. L'eau sourdait par endroits à chaque pas. J'écrasais des mousses, des moisissures grouillantes. Des bruits furtifs m'accompagnaient, me précédaient, on glissait près de moi, on passait au-dessus de ma tête. J'essayais d'oublier les reptiles, les jaguars, les ocelots, les épines venimeuses et tous les dangers que la malchance pouvait mettre en travers de mon chemin. Il y avait sans doute des caïmans, le long de ces berges boueuses que je remontais à l'occasion. Ou dans la vase des étangs, mais cela je ne les craignais plus, depuis que j'avais vu les seringueros, les traquer comme les vulgaires lézards, certainement même de cachaient-ils peureusement à mon approche. Les insectes étaient partout, ils flottaient comme une épaisse poussière dans le moindre ray de lumière, ils entraient dans mes sabots, s'enfonçaient dans ma peau, s'égaraient dans ma bouche et mes narines, s'accrochaient à mes mollets, je ne luttais plus contre eux, la sylve puait, elle essoufflait une tiède haleine de moisie, de décomposition, ou bien sans transition, elle répandait d'exquises senteurs à la faveur d'une butte, envahie de fleurs multicolores. Enfin, j'atteignis un vrai rio, une rivière profonde et lente, qui ouvrait une large tranchée lumineuse dans la sylve. Je ne savais plus depuis combien de temps je marchais, des plaies couvraient mon corps, mes cheveux grouillaient de poux, mes vêtements semblaient des chiffons boueux. J'avais tant maigri que mon pantalon ne pouvait tenir seul. Je me mis à longer la rivière en descendant son cours. Elle ne pouvait que se jeter dans un fleuve plus large, et celui-ci augmenterait mes chances de revoir une région civilisée. Les choses ne s'arrangent pas pour l'aventurier La Ficelle. Je pataugeais dans la boue. L'eau sourdait par endroits à chaque pas. J'écrasais des mousses, des moisissures grouillantes. Des bruits furtifs m'accompagnaient, me précédaient. On glissait près de moi, on passait au-dessus de ma tête. J'essayais d'oublier les reptiles, les jaguars, les ocelots, les épines venimeuses et tous les dangers que la malchance pouvait mettre en travers de mon chemin. Il y avait sans doute des caïmans, le long de ces berges boueuses que je remontais à l'occasion. Ou dans la vase des étangs, mais cela je ne les craignais plus, depuis que j'avais vu les seringueros, les traquer comme les vulgaires lézards, certainement même de cachaient-ils peureusement à mon approche. Les insectes étaient partout,
Ils flottaient comme une épaisse poussière dans le moindre ray de lumière, ils entraient dans mes sabots. S'enfonçaient dans ma peau, s'égaraient dans ma bouche et mes narines. S'accrochaient à mes mollets, je ne luttais plus contre eux. La sylve puait, elle essoufflait une tiède haleine de moisie, de décomposition, ou bien sans transition, elle répandait d'exquises senteurs à la faveur d'une butte, envahie de fleurs multicolores. Enfin, j'atteignis un vrai rio, une rivière profonde et lente, qui ouvrait une large tranchée lumineuse dans la sylve. Je ne savais plus depuis combien de temps je marchais, des plaies couvraient mon corps, mes cheveux grouillaient de poux, mes vêtements semblaient des chiffons boueux. J'avais tant maigri que mon pantalon ne pouvait tenir seul. Je me mis à longer la rivière en descendant son cours. Elle ne pouvait que se jeter dans un fleuve plus large, et celui-ci augmenterait mes chances de revoir une région civilisée.